zoo os. Kuv tuaj qhia nej txog cov es kas fes no na. Cov no yog ib co kas fes zoo zoo heev li os. Cov kas fes no yog ib co kas fes zoo heev li uas haus rau yus muaj zog thiab haus rau yus tsis nkees nkees, haus rau yus nquag tuaj. Cov kas fes zoo li no na. No na, cov kas fes zoo li no na. Yog txiv neej haus no ces txiv neej muaj zog nrog poj niam pw. Kuv tsis hais, kuv hais tiag tiag os. Ok, cov no yog special order tuaj xwb na. Txiv neej haus no yog txiv neej muaj zog, yog poj niam haus no yog poj niam nquag thiab poj niam muaj zog tuaj thiab os. So nej mus nrhiav lwm qhov tsis tau li, kuv yog tib tug muag xwb, yog nej xav yuav no ces nej hu rau kuv los tau mas. Cov kas fes no yog cov kas fes zoo heev os. Leej twg haus los yeej tau tag nrho li. Thaum koj yuav haus no ces koj haus thaum lub caij kws koj yuav noj mov na. Koj haus kas fes tag ces koj mam noj mov ces ib ntsis ces koj muaj zog rov qab tuaj, koj tsis nkees. Thiab yog leej twg haus cov kas fes no no ces txhob mus haus cawv, txhob haus cawv, txhob haus npias, tsis txhob noj kua txob. Ces nws pab koj heev, koj lub zog heev li, ua rau koj nquag, ua rau koj tsis nkees thiab koj muaj zog heev li os. Yog leej twg xav muaj zog thiab leej twg xav tias yog ib yam khoom zoo no ces nej tiv tauj kuv tau na, kuv mam li qhia rau nej na. Kuv hu Hnub Vaj, niam Tuam Xyooj. Kuv tus xov tooj yog 612 382 6403, 612 382 6403. Nws yog tus owner ntawm lub Como Market no na, ok. Nws yog tus tswv ntawm lub taj laj tshav puam qub no, peb hais tias tshav puam qub no. Yog tias nej leej twg ho muaj, yog tau dab tsi los lawv kuj muaj khoom muag ntau ntau no. Lawv kuj muaj khoom muag ntau ntau me txhuv noj zoo ntshav siab ntshav qab zib puas yog? Cov no tsis nco qab lawm. Kuv mam li qhia ib qho ib qho zus nej os. Kuv mam thaij kiag tom no. Kuv mam qhia rau ib qho ib qho zus na, ok. So yog leej twg xav yuav kas fes no ces tuaj nrhiav ntawm kuv tau na. Nej tuaj nrhiav tim Hmoob Thaus na, kuv nyob tim Hmoob Thaus na. Cov no mas zoo tshaj plaws li os, yog leej twg xav yuav na, ok. Nrhiav lwm qhov tsis tau, kuv tib neeg thiaj tus muaj xwb os. Ces kuv qhia ib qho ib qho zus cov khoom no tag nrho na. Cov ntawm no yog ib yam tshuaj kws pleev tes. Kuv tsis qab saib thiab. Tawm sab tod, tawm sab tod los tawm tom no na. Tib pliag seb tus twg os. Ok, ces muab los kuv nthuav kiag no, kuv nthuav kiag. Kuv tsis tau ready na. Es nws tuaj lub caij no ne, ok. Ok, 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 lub no na, lub no yog lub tshuaj pleev tes na, lub pleev tes no tsw qab heev na. Thiab ua rau yus cov nqaij mos mos dawb dawb mos mos heev tuaj os, no yus pleev tes yus tseem pleev no xwb. Koj pleev no mas tsw qab tiag li os. Cov no na. Kuv twb nyob tom no xwb kuv twb mus tsw os. Tsw qab heev li hos, cov no mas tsw qab rau koj nrog ib hnub ib hnub li os. Es cov niam tais laus lawv hais tias, yog tias yus laus lawm ces yus yuav coj me pleev yus ces nws zoo heev na, ua rau yus dawb thiab rau yus cov nqaij rov qab mos mos heev tuaj na. Pleev tes xwb los yog pleev ntsej muag tib si na? Lub no txhob pleev ntsej muag, pleev tes, pleev plab, pleev yus lub body tag nrho tib si os lub no na. Tsuas yog txhob yog ntsej muag xwb yom? Txhob yog ntsej muag xwb. Hello. Txawm pleev ntsej muag los yeej tau tab sis mas peb tsis qhia kom nej pleev ntsej muag, peb kom nej pleev nej lub cev xwb. Yus tej qhov tsov tej yog dub dub los yus pleev los nws yeej dawb rov qab tuaj li os. Koj pleev me me xwb no nws kav koj ib hnub nkaus li os. Koj pleev koj tej caj dab no xwb los yeej zoo heev, lub no zoo heev na, ok. Ho kuv los qhia rau ib lub no, lub no mas yog lub kws zoo tiag tiag los tsis yog lam hais xwb no. Lub no yog noob hnav dub na. Lub no yog noob hnav dub. Kuv pom, pom los? Lub no yog noob hnav dub na, lub no na, lawv muab lub ntsiab hauv lub noob hnav dub coj los ua rau sawv daws noj. Yog leej twg cov tib neeg kws me ntsis xiam hlwb na yom, es tsis yog xiam hlwb os, yog tias cov tib neeg kws yus pheej ua hauj lwm tej ntawd, tej thaum yus nqa tej yam khoom mus tso tej qhov chaw yus tsis nco qab lawm na, los yus rov qab muab coj los, yus mus muab cov no coj los noj noj ib ntus ces yus rov qab nco, rov qab nco thiab ua rau yus cov, rov qab puv ib puas thiab yus nco zoo tias yus cov khoom yus muab tso qhov twg yus rov qab nco yus cov lub hlwb rov qab refresh dua los na. Lub no yog ib lub zoo heev os. Nws noj nws yuav pab tau koj cancer, kom txog yus txhob muaj cancer thiab yus txhob muaj mob muaj nkeeg thiab yus txhob muaj qhov es nim no tsis nco qab khoom rau ub rau no thiab hais lus los kom yus nco ntsoov tias yus hais dab tsi yus txog twg nyob qhov twg li ntawd na, nws pab ntau yam heev li thiab ua kom yus hluas thiab kom yus txhob laus sai sai thiab plaub hau txhob dawb thiab ua rau qhov muag pom kev thiab na. Txhua lub no yog ib lub tshuaj kws zoo heev li no. Nej mus nrhiav lwm qhov thiaj tsis tau li na, kuv yog tib tug muaj muag xwb os. Yog leej twg xav yuav no los tuaj nrhiav tim Hmoob Thaum tim no tau na. Peb nyob ntawm Saint Paul na, Hmoob Thaum Marketplace, nyob ntawm 217 Como Avenue, peb nyob ntawm Saint Paul, Minnesota no na. Nco ntsoov na, lub no na, nej twg xav paub no ces tuaj nrhiav lub tshuaj ntawm no tau os. Lub no yog lub tshuaj kws nim no pab kom yus tsis txhob xiam hlwb, yus txhob laus sai, kom qhov muag pom kev, plaub hau txhob dawb dawb, es kom yus rov qab hluas rov qab tuaj li kws yus muaj 17 18 xyoo no na. Nco ntsoov os, lub no na, lub no yog lub zoo tshaj plaws li na. Hluas yog hluas los ntawm lub ntsej muag los yog hluas los? Hluas tag nrho tus whole body. Tag nrho yus lub cev tib si yeej hluas. Kuv noj lub no tau ib ntus no kuv ok kawg li. Kuv twb tsis pom koj laus li, kuv tseem tshaj koj. Rau qhov kuv noj cov no xwb ne. Noj cov no ces cov no pab yus heev na. Yog yus tsis xav laus thiab yus muaj kev nyuaj siab thiab ces noj no ces lub no pab yus heev li os. Xav leej twg xav tuaj nrhiav no ces tuaj nrhiav ntawm kuv tau na cov no na. Ces kuv ho qhia txog cov txhuv no thiab yom. Cov txhuv no yog ib co txhuv kws noj es pab cov tib neeg kom tsis txhob muaj mob thiab na. Cov neeg muaj ntshav siab, ntshav qab zib, ntshav muaj roj, los yog cov neeg nkees heev lawm na, los yog cov neeg es ib yam li nws lub raum los lub plawv tsis tshua muaj zog tej ntawd, cov neeg phob phob vog los cov neeg rog rog los tej ntawd na, ces noj cov no ces muab cov no coj los ua mov kuj dim noj ces noj cov no ces cov no pab rau nws ces nws rov qab muaj zog rov qab tuaj na. Ho cov neeg twb mob stroke es mus tsis taus kev lawm na, nws noj nws pab tau rov qab mus taus kev dua. Kuv muaj ib tug tib neeg kws yog kuv cov neeg txheeb ze ib tsev neeg ntag. Kuv muab rau nws noj ces tam sim no nws mob stroke ces nws noj ces nws tu tu siab tias ntshe nws yuav tuag xwb no na. Tab sis mas muab rau nws noj noj tau ib ntus no na ua cas nws rov qab mus taus kev lawm ces tam sim no nws muab pas pov tseg lawm ces nws rov qab tau ua mov tau rau nws noj lawm ces nws zoo siab heev li. So cov no yeej zoo heev li. Cov tib neeg kws muaj ntshav qab zib siab siab li kws 300, cov ntshav qab zib os, 300 500 ntawd ces koj noj tas li ob hnab xwb na, ces koj cov ntshav yeej nqis li os. Koj muaj kuv dim noj ib hnub noj peb pluag, koj noj thaum twg los koj noj cov no, koj noj thaum twg los koj noj cov no xwb ces koj noj peb pluag, peb pluag los yog plaub pluag los xij li, thaum twg koj xav noj ces koj noj li xwb na. Ces cov no ces nws pab koj heev li, ua rau koj cov ntshav nqis sai heev li os. Yog ntshav qab zib mas nqis sai heev, yog ntshav siab no ces nws ib nyuag qeeb zog. Ho ntshav muaj roj los ib nyuag qeeb zog, tab sis yog ntshav qab zib mas nqis sai tshaj plaws li no cov no na. Pom kiag ntawm qhov muag li ntawd, yog koj xav paub na, koj xav paub yog koj sim na. Ho yog cov tib neeg rog rog ces noj cov no ib ntus xwb ces nws cia li rov qab poob phau li os. Cov rog rog es no plab zais los txog siav los na, ces noj ib ntus xwb ces cia li poob phau li os cov no na. So leej twg xav noj no ces tuaj nrhiav peb tau na. Peb nyob ntawm Hmoob Thaum Marketplace ntawm no. Cov txhuv no nej nrhiav lwm qhov tsis tau, yuav tsum yog peb yog tus muag xwb os, ces leej twg xav yuav los hu rau peb tau na. Tej thaum peb tseem muaj special sale thiab os. Ok, yog leej twg muaj mob muaj nkeeg es xav noj saib puas zoo no los tuaj sim los yeej tau tib yam nkaus li na. Ok, ok, cov no yog ib co na. Kuv muab cov no qhia nej. Cov no yog cov txhuv mov kuam na. Cov no yog mov kuam daj na. Cov mov kuam daj no ces cia li coj pes thaum nej ua mov lauj kaub los yog mov cub na, muab cov mov npoj tag ces nej muab cov no coj los zawv dej kiag ces coj los do ntsuag ces ces muab cub noj, cub kiag xyaw cov mov xwb ces coj los noj mas qab qab heev li. Noj cov mov no tag ua rau yus lub cev sib sib heev, ua rau yus tsis nkees nkees thiab ua rau yus tsis, nim no muaj qhov nkees nkees los yog tshee tshee los yog li cas na. Thaum cov mov no yog ib co mov zoo heev li na. Cov no yog mov kuam khij dub no, peb hais tias mov kuam khij dub no. Ok, so cov no mas qab tiag tiag li os, yog nej noj cov no nej tsis noj nqaij los yeej ok li no, coj xyaw mov noj kiag xwb. Xyaw mov nplaum los tau, xyaw mov txua los tau, nws yeej noj tau tag nrho tib si li na. Ua tau ntxheev thiab noj tau yus lub cev sib sib heev na, laij laij heev li na. Ok, ho cov no yog mov ntshav, mov nplaum ntshav na. Koj coj mus xyaw mov nplaum koj muab tsau rau, koj muab tsau rau ib hmo, koj muab tsau rau ib hmos kaj ntug xwb ces koj muab cub rau ces nws muag muag heev tuaj na. Nws muag muag heev tuaj ces no nws cub rau ces nws muag muag heev tuaj ces nws muag muag heev tuaj ces no nws Ces noj xwb na. Nej muab cub tau nim no ib lwm ces nej, thaum twg tuaj na koj muab ib qho kua ntxhai coj los ywg ib nyuag lwm sab saud na. Ces koj rov qab muab do rau ces koj muab cub rau lwm thib ob xwb mas muag heev li. Kuv li kuv yeej tsis xyaw mov li. Kuv tsis xyaw los yeej tau, xyaw ces haj yam muag, yog tsis xyaw los yeej tau li. Cia siv li no li xwb no na. Ok, so cov no mas qab heev li os. Cov no nws tsis zoo li cov mov noj nkis nkis thiab special lub txhuv no, lub txhuv yog cov txhuv es cov mov qab qab es koj noj nws tseem pab koj lub plab thiab na. Txhuv ntev tsis sub. Cov no yog txhuv ntev os, tab sis cov no mas qab heev li cov no na. Tej yuav mov no na. Cov no yog ib co nim no mov kuam dawb na. Cov no mov kuam dawb, cov no mov kuam daj, cov no mov kuam khib dub, cov no mov kuam Hmoob na, ok. Mov kuam Hmoob, mov kuam dawb. Mov kuam dawb na yog ib co mov kuam nws tseem pob kws na. Ces coj los xyaw, koj coj los ntse dej kiag ces koj muab cub ib tom ces koj cub ib tom kom nws twb siav siav lawm na, yog koj xyaw mov ces koj muab mov vom kiag tag nrho ces koj muab cov no coj los ntaus kom nws tawg kom tag ces coj los xyaw kiag cov mov no ces rov qab muab cub tom thib ob na, coj los ntse dej ib lwm na ces rov qab cub tom thib ob mas cov no muag muag heev tuaj li thiab os. Ces noj ces yeej ntxheev yees li xwb ces cov mov qab heev li. So nej cov niam cov txiv ib txwm ua mov kuam teb chaws tim ub los yeej paub hais tias yuav ua li cas thiaj qab no na yom. So cov no yog ib co mov kuam qab heev li na. Peb muaj ib co mov kuam daj thiab, tab sis cov mov kuam daj ntshe nyob hauv lawm cas. No na, tam sim no yuav txog 30 lawm thiab yom. Peb yuav txog 30 lawm ces peb yuav ua neeb tej ntawd, ces yuav yuav cov nplej no coj pais kib paj hmoo. Es yuav ua neeb los yuav nim no ua 30 tej ntawd lawm ces yuav cov nplej no coj pais kib paj hmoo thiab coj pais tso hauv lub tais txhos xyab los los muaj. Ho cov yug qaib sib ncaws na coj mus pub qaib los qaib thiaj li muaj zog heev na cov no na. Ho yog xav noj muab cov no coj los tuav ua mov noj no los yeej ua tau tag nrho si li na. Peb tuav, muab cov no coj tuav, peb muaj cos ntawm no, peb muaj lub qhov cos ntawm no tuav tib si na, yog leej twg xav tuaj tuav qhov cos tim peb no los yeej tau tib si os. Thiaj poob phaus thiab. Qhov cos nyob nrad xwb. Es nej xav tuav no ces nej hais kuv, kuv mam mus qhib rau nej ces nej tuav tau tag nrho tib si los. Yuav nplej no coj pais tuav ces nej tau cov mov tshiab tshiab no li ntag. Xav leej twg xav noj es cov mov tshiab es mam li tuaj nyob nram kev nrad xwb mas. Ob tug cos nyob nrad. Ces cov no ces nej yuav nplej no ces nej coj pais tuav nrad ces nej tau xua tib si coj mus ua cawv tib si thiab, tseem tau cov mov tshiab tshiab coj pais noj tib si thiab, peb muaj vaj nej tsoov tib si thiab os cov no na. Tam sim no ntawm no peb yeej muaj tib si ub to sab. Lub no to qab os. Ok, ces kuv qhia li cov no. Cov no yog ib co mov es coj mus ua kua dis noj na. Ua kua dis mas qab heev thiab muag muag heev li os. Txhuv ntev na, cov no txhuv ntev tsw tsw ha thiab os. Rau dej kiag ces koj muab ib qho zawv ob peb tom kom cov kua ntxhai ntawd tawm kom cov txhuv ntshiab zog xwb ces koj coj pais ua mov kua dis noj mas qab qab heev li os. Cov no na, kua ntshiab si xwb, cov no mas qab tshaj plaws li cov no na. Muaj ib co yog cov no na. Cov no yog cov mov daj. Cov mov daj no coj mus ua mov noj qab qab heev thiab os, cov mov daj no na. Cov no yog cov txhuv daj daj, txhuv ntev txhuv daj, cov no mas ua mov qab heev li os. Nws qab txawv cov nej mus yuav tim Sam thiab no cov no na. Cov no yog ib co no mov kws qab heev li, cov laus lawv nyiam noj. Lawv muab cov no coj mus xyaw cov no ces lawv hais tias qab yam mov nplej tshiab lawm no. Ces lawv nyiam noj heev li cov no na. Qab heev tiag tiag li. Ces kuv yuav mus qhia nej txog cov thi yom. Nyob zoo tais. Koj nrhiav leej twg os? Nyob no ib pliag seb puas pom los. This one. That one. Oh. You wanna buy? It's a good rice. I know, but I don't know what it's for. This one is for khau neej, khau neej mas. Khau neej no na. Khau help diabetes, high blood pressure. Brown rice. It's not a brown rice too. Different, right? Different, yes. So help diabetes, high blood pressure, cholesterol, or some people very fat or tired, very tired, they eat that. That helps a lot. Why is it different from regular rice? It's different because it's special made. I know, but yeah, it's special made from this, different from all this rice, and it's healthy rice. But jasmine? No, it's not jasmine. It's not sticky rice? No, it's not sticky rice. It's not brown rice? It's not brown rice too. It's not wild rice? No, white rice too. This is a very special rice, yeah, healthy rice. And when people eat it, a lot of people has a high blood pressure or diabetes, and the number up to 500, they eat only two bags, so it's go down. But then you boil and you put a lot of water, you just wash it and boil it and make it soup and eat it. So a lot of people eat it. And it's good for them. If you have a people that has diabetes, they want to try, go ahead, try it. Two bag go down already. Yeah, but you have to eat every day. Like a rice, you eat every day. This is the same or no? That's different. This is from Thailand. That one is from America. So they are different rice. It's not the same. And if you eat this one, you're not hungry. Yeah, that's why a lot of people. Do you have a reading material? I have it in English, but you read Thai, right? No. Are you? I can ask her to read it. Oh, okay. Yeah, she can look at YouTube. I can Google for her to look at YouTube. Give me your phone. I show you. I don't have my phone with me. She has a phone? Okay. Honey, do you have your phone with you? Do you have your phone with you? Koj tsis qhia koj qhov ntawd lawm los? Tom tib tiam kuv nrog nkawd tham tseem muab koj tua, koj muab tua ib pliag tso mas. Kuv yeej kuv txhob xwm thaij kom koj tham lawv no. Okay. Tua ib pliag. Okay, you go to Google. Txhob xwm thaij no. Lawv tham li cas lawv thiaj pab koj. Koj mus rau qhov twg txog tav no mam li rov qab ntsib. Peb ua si xwb. Yog thaij nws cov tshuaj tso saud, nws cov tshuaj, nws cov txhuv. Tau los? Ok, hnub no kuv rov qab los qhia nej txog cov hmab tsib nti no na. Hmab tsib nti yog ib yam kws, ib yam nim no, yog peb hais ces peb tias yog tshuaj no yom. Yog tshuaj los yog this no na, yog ib yam tshuaj los yog this no coj los rhaub haus, yog leej twg haus cov no no ces ua rau yus tsis laus sai na. Ua rau yus tsis laus sai, ua rau yus rov qab hluas rov qab tuaj. Yib Pum lawv haus cov no xwb ces lawv hluas rov qab tuaj na, ok. So nej tsis tau, leej twg tsis tau haus no ces tuaj yuav haus na. Kuv pom nws hluas tuaj, nws yog nws haus cov ko. Nws haus cov no xwb. Yam, haus cov no xwb. Zoo nkauj zog tuaj. Nws nkawd haus cov hmab tsib nti no xwb nkawd thiaj hluas rov qab tuaj na, ok. Cov no yog cov this na. Cov no yog cov this nim no, lawv hais tias this kuv ceb kuv xua no yom. Haus cov no ces ua rau yus tsis rog rog thiab, thiab ua rau yus rov qab hluas rov qab tuaj thiab. Koj haus ob hom no sib tov los yeej ok li os. Muab ib qho no ib qho cov no ces coj los rhaub dej kub kub ces muab coj los hlab kiag xwb ces haus xwb. Ces koj haus cov no txhua hnub li ces koj yeej yuag li os. Ok. Cov no ces cov no thiab muaj ib co cov no thiab. Ib co yog cov xim no, ib co yog cov xim no na. So nws tsw tsw ha heev thiab na, so haus cov twg los yeej tau ib yam nkaus li na. Ok. So ob co no yog cov zoo heev, ho cov no yog cov this zoo nkauj na. Koj haus cov no ces koj tso no ob peb lub rau xwb na. Ces cov this no ces koj haus cov no yog koj zoo nkauj rau rov tuaj na. Ib yam li lub paj na, cov no yog this paj xwb na, ok. Ces kuv qhia nej no ces kuv txob no na. Cov no yog ib co coj kua txob es nej coj los ntsw zaub xwb na. Cov no lawv twb yeej tov tau qab qab li lawm ces nej cia li muab coj los rau maiv nab pas los yog rau maiv dej rau ces rau, yog nyiam noj ntsev los rau maiv ntsev xwb, tsis ntawd yog rau maiv dej los yog cia li ntsw xwb na. Cov no qab heev cov no na, peb muab muag nyob ntawm tab laj. Kua txob khuav lawv yeej tov tau ntau ntau qab qab hauv tuaj li lawm na. Ces cia li coj los ntsw noj xwb, nws muaj ntau ntau hom na, ok. Ib co ces ntsim os, qab qab heev li os. Ib co ces nws coj, nim no, ib co los xyaw ntses, ib co xyaw ntses, ib co yog xyaw nqaij na. Muaj ntau hom heev. Tam sim tshuav cov xyaw ntses xwb os. Muaj lwm yam thiab, peb muaj ob peb hom xyaw, ib co xyaw ntses, ib co xyaw nqaij, ib co yog xyaw zaub nkaus xwb. Cov no, cov no txawv thiab ne, cov no txawv thiab. Cov xyaw tauj dub na, cov no qab heev thiab cov no na. Yog leej twg xav nrhiav noj no ces tuaj nrhiav ntawm peb tau na. Peb thiaj yog tus no muaj xwb os, cov qab no na, ok. Ces cov ntawm no kuv qhia no, cov no yog ib co nim no kuv coj mus nim no ua kua qhov poob no na. Nej rau dej hau nqaij rau ces nej nqaij npau npau lawm ces nej cia li muab hais kiag cov no ib diav rau hauv xwb na. Ces nej rau me ntsev xwb ces yeej qab qab heev li no cov no na. Nej tsis tas mus ua kua txob lwm yam li, kua txob nyob hauv no tag nrho li. Nyuag qij nyuag kua txob nyuag txuj lom nyob hauv no tag nrho li los cov no na. Leej twg xav paub no ces hu rau kuv tau, kuv mam qhia nej ua noj na. Cov no qab tiag tiag li los cov no na. Ok. Ho cov no ces yog ib co nim no toob yam na. Nej rau dej ces nej cia muab rau dej ces nej npaj yog cws tej tib si tiav ces nej cia li hlais nim no tauj dub hau rau hauv. Ces nej muab cov hliv rau hauv xwb ces pliag npau npau ces nej muab tso nqaij rau hauv xwb no, nej tso nqaij ntses los tau, nqaij qaib los tau, nqaij npuas los tau, nyob ntawm nej nyiam na. Xav cov no yog ib co qab qab heev thiab os. Leej twg xav noj no ces hu tuaj rau kuv, kuv mam qhia nej ua noj na. Kuv tus xov tooj yog 613826403, 613826403. Yog leej twg xav noj no ces, xav noj cov mov zaub qab qab no yog hu tuaj kuv mam qhia nej ua noj, cov no mas qab tshaj plaws li na. Xav noj rau nqaij qaib nqaij npuas tau tag nrho tib si os. Kuv qhia yam rau nej, yam no yog yam es nej mus noj noj tim Thaib teb qab tshaj plaws na. Yog nej tuav kua txob na es nej ua cov kua kua txob es qab qab heev na ces lawv rau cov no ib diav xwb na. Ces rau me aiv dej rau xwb ces nws qab heev li. Nej tsis tas tso maj naum li os, cov no yog cov maj naum ua hmoov na. Cov maj naum ua hmoov es nim no nej tso dej rau xwb ces cov no qab heev li lawm na. Ces nej tsis tas mus yuav maj naum rau li lawm, cov no yog cov qab tshaj plaws li, tseem qab tshaj cov kua tom tab laj thiab na cov no na. Ok. Ces cov no yog ib co kua txob es nim no nej ua laj na, nej coj los rau na. Cov no yog ib co kua txob es nej ua laj nej coj los rau es nej ua tau laj siav siav lawm ces nej hais kiag ib diav li no yog coj los tso plhuav rau xwb ces nws yeej qab heev li na. Lawv rau txuj lom txhua txhua yam li, lawv rau qij dos, zaub txhwb lauj, nyuag lees nkam lauj, tag nrho tib si rau hauv li na, cov no mas qab heev li cov no na. Ok, mas tom no kuv qhia ib co nej thiab. Kuv los qhia nej txog cov es lawv muab cov nplooj xyoob no na. Cov nplooj xyoob no nws hais txog hais tias yog leej twg tsis tau haus no ces tau tuaj yuav haus na. Cov nplooj xyoob no qhia txog tias yog nej cov neeg es nim no phij tso tso zis heev na, es los yog mob mob txheej zig na, yuav cov no coj mus rhaub haus ua rau yus tso zis tau mus zoo, nws ntxuav yus lub raum thiab nws ntxuav yus lub cev thiab kom yus lub cev roj ntsha khiav zoo thiab kom yus tsis txhob laus sai thiab yus nqaij tej to los nws nqawm zoo thiab nws nqawm zoo sai thiab nws ho tsis ua kev txhab, nws tsis ua paug tej ntawd na. Xyov yog leej twg muaj mob muaj nkeeg los yog tsis muaj los xij li, yog leej twg tsis xav laus no ces tuaj yuav cov no pais haus na. Peb muaj ntau heev li, peb muag ntawm peb qhov chaw ntawm no na. Cov no yog ib yam kws Hmoob hais tias yog tshuaj tab sis peb hais tias yog this no yom. Tshuaj los tau this los tau na, yog ib yam kws nim no haus tau zoo heev li. Tsis yog hais tias yog lam hais, neeg haus coob tus zoo heev li na. Cov neeg es nim no mus mus hoob nab heev li, sawv ib hmo mas sawv ob peb zaug li, coj los haus los nws yeej ntxuav rau yus lub cev zoo heev li. Tab sis Hmoob yeej paub tias cov no yog tshuaj nplooj xyoob ces yog ib co zoo heev heev rau sawv daws na. Cov poj niam txiv neej haus los yeej tau tag nrho li na. Cov txiv neej haus no ces cov txiv neej hluas rov qab tuaj na. Ho yog poj niam haus no ces poj niam yeej hluas rov qab tuaj thiab poj niam yeej muaj zog rov qab tuaj. Cov es nim no mus mus hoob nab heev yus lub cev nim no pheej me tsis tshua muaj zog na, haus cov no ces lub cev rov qab muaj zog tuaj cov no na. Yog leej twg xav yuav xav paub ntau no ces hu rau kuv tau na. Xov tooj yog 6123826403, ok. Nej xav paub dab tsi ntxiv thiab nej hu rau kuv na. Yog hais tias nej, kuv muaj ntau ntau yam khoom thiab na, ib pliag kuv coj nej mus saib ib yam khoom, kuv tshuav peb yam khoom kuv yuav qhia rau nej no, ib pliag kuv mam coj nej mus saib os. Ok, hnub no kuv yuav los qhia txog nej, rau nej txog cov, kuv muaj ib co this na yom, cov this no mas nws zoo zoo heev li na. This no yog this poj niam txiv neej haus tau zoo tag nrho. Poj niam thiab txiv neej haus yeej tau zoo tag nrho tib si li. Yog ib yam ces nws pab rau yus cov ntshav kom yus cov ntshav khiav zoo na. Cov neeg muaj ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj li ntawd los nws pab tau tag nrho tib si li na. Kuv los qhia rau nej txog cov no na, cov no yog ib co lub hnab zoo li ntawm no. Ces koj muab rub los, ok, koj pom los. Ok, lub hnab zoo li ntawm no na, cov no yog ib co this haus ua rau yus lub cev kom yus cov ntshav khiav zoo, kom ntshav qab zib txhob muaj na. Nej haus cov no txhua txhua hnub li, nej noj mov tag lawm nej haus, thaum sawv ntxov nej rhaub dej kiag ib khob dej kub kub ces nej muab kiag ib daim li no tso rau hauv xwb, nws muaj ib daim ib daim nyob hauv os. Ces nej muab kiag ib daim no tso rau hauv xwb ces nej mus haus lawm. Nej haus haus tsuag nej pov tseg nej mam haus rau daim tshiab los tau. Ib hnub nej haus ib daim, ib hnub nej haus ib daim xwb ces nej noj mov tag los haus, thaum nej tsis tau noj nej haus ua ntej los yeej tau li. Nej haus ib ntus xwb ces nej tsis muaj ntshav qab zib li na. Lub no na, cov no na, ua rau yus cov ntshav khiav zoo, yus tsis muaj mob muaj nkeeg, yog ib yam kws zoo heev li os cov no na. Ho yam no no ces yog leej twg muaj ntshav siab na, los yog leej twg muaj mob plab los tej ntawd na, ces haus cov no na. Leej twg muaj ntshav siab thiab ntshav qab zib na ces haus lub hnab xiav xiav no, ua rau yus cov ntshav qes na. Thiab yog cov no muaj mob plab na, muaj mob plab kem na, ces sawv ntxov ces koj rhaub ib daim no ces koj haus, koj rhaub ib khob dej kub kub ces koj muab ib daim no tso rau hauv xwb ces koj haus. Koj haus cov no ib ntus ces koj muaj zog rov qab tuaj lawm. Thiab cov no mas ua rau yus tsis laus li os. Cov no mas Yiv Pooj yuav ntau heev coj mus rau Yiv Pooj teb chaws na. Kuv mus xaj ntawm lub company ua cov no na, mas Yiv Pooj tuaj zov zos mas tsis pub leej twg nqa cov khoom no tawm li rau qhov tias tos li lawv cov tib neeg lawv tsis laus heev heev na yom, tsis laus sai sai na, because lawv haus cov no nkaus xwb na. Lawv haus cov no xwb, cov no ua rau yus tsis laus sai thiab cov no ua rau yus tsis xiam yus cov ntsej muag phem phem mus thiab yus cov ntsej muag phem phem nws tsis muaj qhov cov txoom txoom los yog li cas thiab tsis ua rau yus rog rog heev na. Lawv noj mov tag nrho ces lawv haus, noj mov tag nrho lawv haus na, ces cov no yog ib yam kws thim kws nws zoo heev li os. Cov no na, yog leej twg xav hais tias yus yuav xav kom yus noj qab nyob zoo, yus tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, es kom yus nim no nyob ntev ntev rau yus tej me tub me nyuam nrog tej phooj tej ywg no ces tuaj yuav cov thim no mus haus na. Yuav tsum tau nco ntsoov haus, yog leej twg haus tiag tiag ces zoo tiag tiag, yog leej twg haus dag dag ces zoo dag dag xwb na. Peb ua neej nyob peb yeej xav kom peb noj qab nyob zoo, ces peb yuav tsum tau nrhiav cov thim no coj los haus peb thiaj noj qab nyob zoo na, ok. Ces yam no yog ib yam thiab na. Yog peb tsis xav laus, peb yuav tsum tau nrhiav cov thim no coj los haus. Cov no yog ib yam nim no thim haus kom yus tsis txhob laus sai sai thiab kom yus mus hoob nab zoo, nws yaug yus lub cev kom zoo. Poj niam txiv neej haus los yeej zoo tag nrho tib si li na. Lub no na, cov no na, cov neeg es mob mob txheeb zig los haus los zoo, ho cov neeg daj daj ntseg tsis muaj zog ntawd haus los yeej zoo. Tej thaum tej lub sij hawm yus nkees nkees heev na, yus haus cov no tas rau yus rov qab nquag rov qab tuaj lawm nws yog ib yam zoo heev li na. Qhia rau cov phooj ywg sawv daws, yog tias leej twg ho xav haus no los hu tuaj rau kuv, es kuv mam li qhia cov thim no rau nej es nej tuaj yuav mus haus. Tsis txhob nyiaj txiag mas yus khwv tau na, tab sis thaum yus muaj mob muaj nkeeg lawm, yus nyiaj txiag peb khwv tau, tab sis muaj mob muaj nkeeg lawm ces peb yuav pab tsis tau li. Es peb txhua leej txhua tus peb yuav tsum tau nco ntsoov hais tias peb khwv npaum li cas los peb yuav tsum tau nco ntsoov peb tus kheej hais tias yuav tsum tau nrhiav yam khoom zoo zoo pab yus lub cev thiab. Vim yog yus txoj kev yus ua noj yus haus yus txoj kev khwv khwv es nim no thiaj li ua rau yus muaj mob muaj nkeeg thiab mas yuav tsum tau nco ntsoov li ntawd yeej meem nrhiav na. Nrhiav yam khoom kom zoo zoo rau yus lub cev, kom yus tsis txhob muaj mob muaj nkeeg yus thiaj li muaj siab mus mus khwv thiab yus thiaj li muaj siab mus nrhiav lwm yam los mus pab rau lub tsev tib neeg thiab na. Yog yus tsis pab yus tus kheej es thaum yus muaj mob muaj nkeeg lawm es yus khwv tau tej pob nyiaj los nyiaj yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi rau yus li os. So nej nco ntsoov hais tias yuav noj yuav haus yuav tsum tau haus cov tea no mus pab yus na, nws ua rau yus tsis laus sai thiab nws ua rau yus tsis muaj mob thiab na. Yog yus kuj haus cov no rau pab yus lawm no ces thaum yus muaj mob los nws kuj tsis mob ho heev npaum li kws ntawd thiab na, ces nws kuj ho ib qho pab ib qho ces ua rau yus noj qab nyob zoo thiab ces yog ib qho zoo heev li na. Qhia rau cov phooj ywg sawv daws tuaj nrhiav ntawm peb no, peb tsis ntev no kuv yuav muab xa kom thoob plaws cov taj laj no thiab os, tab sis nej hu rau kuv tau mas. Xov tooj yog 61238264303. Rau ib zaug ntxiv thiab na, 612382643. Nej nco ntsoov tuaj nrhiav os, tim peb taj laj no tim Hmoob Thau Marketplace no peb muag ntawm peb qhov chaw kws peb muag muag tea thiab peb muag muag txhuv na. Ok, peb sib ntsib os. Tsaug ntau na, tus no yog tus tswv ntawm lub taj laj Hmoob Thau no na, nws muab nws cov khoom no coj los rau nej, yog nej twg ho xav tias nej yuav toob cai dab no nej ho tuaj rau ntawm no thiab. Nws nyob ntawm txoj kev Como na, tsij tuaj yuav mus haus na. Hais nyob zoo os cov phooj ywg, kuv nyob tim Hmoob Thau Marketplace tim no na. Hnub no kuv los qhia rau nej hais tias peb muaj ib qhov chaw xa nyiaj nyob rau ntawm no na. Peb qhov chaw xa nyiaj nyob rau ntawm no yog lub hoob number yog L number 5 no na, ok. L number 5, L number 18. Peb nyob rau lub L number 18 no na, ok. Peb qhib lub Western Union no yog qhov chaw xa nyiaj na. Peb xa mus rau teb chaws Amelikas no thiab teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, mus rau txhua txhua lub teb chaws, teb chaws qhib dub los peb yeej xa tag nrho tib si na. Es yog tias nej leej twg xav xa nyiaj no los nej tuaj xa los yeej tau na. Nej xa nyiaj los yeej tau, ho nej xav tuaj qhov chaw no muab peb xa thiab peb ho ua qhov chaw tib neeg xa rau nej, nej ho tuaj nqa ntawm no los yeej tau ib yam nkaus thiab na. Qhia li ntawd rau nej paub na, ok. Peb xa Western Union no mas yog ib lub qhov chaw xa nyiaj thoob plaws hauv qab ntiaj teb no, tsis hais teb chaws qhib dub, teb chaws qhib dawb, teb chaws Nplog, teb chaws txhua txhua qhov chaw los yeej muaj tag nrho tib si li. Es nej xa ntawm peb no ces nej mus tau muab tau lwm qhov tau tib yam nkaus li, ho lwm qhov xa tuaj rau nej los nej muab tau ntawm peb no tib yam nkaus li thiab na. So nco ntsoov tuaj nrhiav peb ntawm no, peb nyob ntawm 217 Como Avenue na, peb qhov chaw nyob na, 217 Como Avenue, Saint Paul, Minnesota, 55103. Nej tuaj nrhiav peb tau na. Yog nej muaj question nej xav nug no los nej ho xav paub ntau tshaj no los nej hu rau kuv tau. Kuv tus xov tooj yog 61238264303, 612382643. Peb muaj xa nyiaj thiab them bill tib si os, yog leej twg xav xa nyiaj no ces yeej meem tuaj xa tau na. Qhov chaw no yog qhov chaw xa nyiaj thiab nqa nyiaj los yeej tau tag nrho tib si thiab os. Ok, nco ntsoov na, nco ntsoov tuaj nrhiav ntawm Western Union ntawm no na. Nco ntsoov tuaj rau Hmoob Thau na, ok. Hmoob Thau no na. Ok, ua tsaug ntau na. Ua tsaug.